Hello. Ado mindana measurement khaomanliga maram khararnaonu mahon mapao laa kasā chiwui maramli, yao hāngli lei jitu, sāngthuiru minute phangāna langmali, atam chi kakhomi rumo chup u leile. Kireidang rāshi, tangrei jikli, atangrei jikli report sāmilu. Kireidang atangrei. Kireidang kathānnaobingnu, nashinu tangrei jikli, atangrei jikli report sāmilu. Hello. Hello. Kireidang kathānnaobingna hāngkhushi sāru request sāleile. Nashinu participate sāra jikli, ashaira jikli, nashinu report sāmilu. Nathumva ninglei ku jari juwa song chin tinaira hui teo session chu. Ang ku sira ti ku ne. Cho ado, thingthei dongnaobing, nalo. Ari line koi ku jitu sangkup jung ko. Ahan lui jung ko, ang ku sira ti ku ne. Jitu sangdang ju ne. Kha, ang kushi phai leili ungtao kanaobing chi, hanluiro, akaluilo, samthom manlo, chiwui nathumna theikhami ko. Ready? One, two. Hello. Chiakha athāva Sipu Khongbu chi Phunghon Tang, Phunghon Tang nu nashu serial number ala khori ai, tu nashu nu rākhomilu. Sipu Khongchuli Tangchingnaobing nuli hili rānlingmilu, aphe hili. Ado chā mangman ka colour. Shirui Khun kupkatan nu yuru. Next item sāra mashi nu Thingtheili Tangkhul ne. Colour. Chilila ado mashi item mathang ahui sāse. Ila Pili Khongkui atam, kala Pili Khongkui competition hi kho kaluishitse. Chiwuivang da hili chat sāmi chikui Miss Nginman Vishi, Joy Vili, Yuingam W Shimray, ngawui tangkha chair chi tangkhomi rumo. Kala hili khanghan tang chikui participants bing apon la ngawui rāmika. Mathang mathang sāra atam mashi naoluili, mashi atam min angkho hui sālāse chiwui hi, latlui latlui chu thumana kapune. Hello. Ado judges bingna atam khakup cham jiakha haophok thaosingai tu hili participants bing chinali rāmi mamānalo. Kharit sāru Somdaltang YS Masha Somi, kakhane sāru Awungtang Jahan W Shimray, kakathumili Somdaltang LH Mayonmi, khapadili Awungtang Rinneisung Ramror. Tang khani arai rai tu tang khani hinu sā chikunai tu nathumli, atam ashi sāmali nathumli ready sāmi mamānlo chiku hi chishatmilu leilei. Pili khongkuli tangchingnaona hithāru theimi chei. 2022 Loru Phanitwui theme song hi sāchungna mintanu, verse 1 khanu chorus. Amtanu dak chiku hi tuning nei, beating nei, tracing and clarity. Hi 30, 30 marks wu dak chikunei. Kala pili hi standard key chiku chi angvāsei. Standard key tu Assamli chichao, freestyle key chi tu sāmirumo. Pilili standard key asā khopi ngosairu chiwang tu standard key chi angvāsei tu decision khore. Tu participants bingna kulain hi meirumo, khayaolin samrumo chiku hi hāngchiphun leilei. Serial number 1, Somdaltang YS Masha Somi. Stage hili chikai leilei, nashina atam kakhomilu. Serial number 3, LH Mayonmi, Somdal Tangwui eina. Ningshilāk haira awolila. Ara khanaowa sāda, Rinrei Shungramro, Awung Tangwui eina. Ajawui khangahān chi, aruiwui china khangazang ngasāhaira. Khava, ithum ground li pamda khalei ithum saikora, aruila hina makupranga, kha ithum arui ngahotmi tangna ngahotmilaga ithum ayāwui thāda laa sakla, shimthuili thilala sāngarumluishitsa kaji hi kapo sāda lei. Arui ithumna, ithum phungvabingwui eina, aja sākahai, kala aja ngahānkahai saikorawui result hi nganāngarumpai sāsa. Hello. Khaisā dang sāise. Ado meeting hi kupreo jiakha, youth, Teinem Youth Club wui executive bing, kala Youth Club nu in charge mi iwui hāngngai na apon bing, kala organizing committee li tangmi naobing apon nu, ground li nao chang mun samula se tu hānga leile. Tu ithumna apon in charge li kala vāsāli tanglu tu hāngna apon bing, kala executive bing, kala organizing committee li tangna apon bing nu, nao chang won milo machine sangkok chui lei, chui sakla hāngngai mile tu. Ithumna nu nri milalo chui kapu sāngne. Hello. Aching shun sāki kaji hili khangachang sāhaira, hili rākazip kahaiya ramnaobinglila ningkashi kachungkha mili shitda leiya. Kala ina aruiwui, aja sākahaiwui result declare masāranglaga, aching ya sāki kaji hi ina chitheimika. Aching yava church wui service maleimara. Aching ya hiva special sālāk kahai, shanvai, chonvai, show sāki kaji ya ngasāda leiya. Chieina aching yava yaruili rāmilu machi sālala kachungkha rākazip haimaraowa. Chieina rālu kajila kahāng darkar masāmaraomana. Achiva aching yawui special guest hi kaikhana sāra. Chieina iram preinaobingna yangngailāk eina TV li yangkapam chi achiva TV li mayangla ithumna live eina yangki kajina. Chieina yaruibingnala thaklāk eina rāmilu kaji hi, ithumwui atam hi 6:30 PM chaida leiya. Chieina atam horzakda haophok khavai sāsa. Kachangkhatva aja ngashun haokaphok hila 10:30 li haophokki kajina. Kha iramnaobingva ngahotlala marālākthuwa, laga matheimana, mai khavao hi irei tang eina awung tangliva mashālākmana jihaowa. Chieina ngahotlaga marālākthuda pung 10:30 li haophokki kaji hi pung 10da kha tairasai. Chieina maringphāmana, ara phanitla mayon mayonda kakathuma zimikshola kupsanghaira, akhama zimikshona khanaowa zimikshona, chieina nathumnala phungvabinglila katom mingailāk eina ithumna khangahot chila katom mida akhama zimikshova 10:30 sharp li haophok khavai sālāksa kaji hi yaruibingli khangahot sāluishitda leiya. Chieina aching ya sāki kaji hina Teinem shanvai chonvai kachithei designers show khani leida leiya. Iramnao papamei Miss Soven Vashi, kakhaneli Miss Yurlan W Shimray. Laga achiwui special appearance li rāzangki kajibingna Mister Bakmi Mahong, kakhaneli Mister Shimreingam Horam, kakathumali Miss Yarshim Ungsek, kala khamateli iramnao local artist binglila khi kasāda lei. Chieina ringphālāk lumlaolāk eina mayonluishitsa. Chieina nathumnala atam chālāk eina katom mitheilāk eina rāzangmiluishitlu kaji hi nathumli ngahotluishitda leiya. Kala ajawui sheba sāmikahai tang, Irei tang, nashi tanglila ringkaphā ningkashi kachungkha phongshokda leiya. Kala ngahotmikahai tang, nashinala atam chālāk eina rāzangmilaga, khangatei tangna huikahaina kha, Phungwon tang ngahotmi tangla atam chālāk eina rāzangai chieina Phungwon tangli, Phungvu shongwui eina ringkaphā ningkashi phongshokluishitda lei. Akhama ngahotmiki kaji tang chinala, aja rākazang thāda rāzangmi ngasakngai. Aruiva aja ngahānkahai, ithumna theingailāk eina honpamda khalei result ina chitheimige. Group song na haophok haokada ina group song eina haophokmi haoge result chi. Arui group song hili tang kaikhanava mathālāk eina sāsera, nganāngailāk sera, nganāphālāk sera kha tang kaikhana laa yanglaga sākahaila zanghaida, athumli minus point la samphangda leiya. Chieina ara hili third khuida khalei tang china score sāda khalei china 79.5. Second pāshina 80. Kala first pāshina 81.5. Arui chieina hili third khuida khalei tang hina Phunghon tang. Yarui katongana pāngpānglāk eina kaphemisa, laava mathālāk eina sāser kahaina chieina, arui nathumna hili result li mazangsālala, ning teokhavai maleimana, khanganāli ringphālāk eina nganākhuiser haira. Nathumwui chi mamathāmana kaji maningmana, mathāsera. Chieina second khuida khalei tang hina Awung tang. Chieina aja first khuida khalei pāshi hina Somthar tang. Chieina ara Khangalongwui result. Khangalong hili third hina Phunghon tang. Warrior John Vashi. Apāng pānglāk eina kaphemisa, athumna chotlāk eina tangnaowui vang, kala phanitwui vang, khikha sāmikahaina, participate sāmikahaina. Kakhaneli Awung tang, Zuvenlu WS. First na Somthar tang, Ngarongri YS. Chieina Thingthei Katong, Yirei tang absent sāhaira hili. Third hi Rinpei YS Awung tang pāshi. Chieina second hina Rungsing Valui Somthar tang. First na, first la Somthar tangna, Ngachanso YS. Chieina arui Sipu Kakhong chi. Tang khani absent sāhaira hili, participate sāda khalei hi Somthar tang eina Awung tangna. Chieina hili fourth na Awung tang, Jihan W Shimray. Third na Somthar tang, LH Mayonmi. Second na Awung tang, R Rinreisung. First na Somthar tang, YS Mashasomi. Chieina relay race hi winner hi Phunghon tang, Phunghon tangna taira. Runner up na Somthar tang. Aja tug of war kasā hiva final va akhama khuikāra, akhama final khuikāki kaji tang khani, ngalānaobing china Yirei versus Somthar, kala mayarnao class 10 azing chi Awung tang eina Yirei tang. Chieina ina hāngkhangaiva katom kathei hilila akha leilākda leiya. Chieina akhama hi finally tug of war khuikākida khalei kala items kachungkha khuikākida leiya. Chieina tangnaobingnala katom theilāk eina katom miserlu kaji hi hāngngailuishitda leiya. Athāwa maramnuli kupkasang sāra shimthui luithui laa chi sākhui, katarnaobingnuli alung tangmiserga laa chi sārumli shitsei, sākatheili mi kachungkha competition sāngasaira, mi kachungkhali sātheiya, kala atang kanaobing asātheikuli kachungkha leiya, tu, ai asātheinai jira aphaningmi mali, thāda mi thumanu sāra kashur sersei. Mashinu tu chithā alungli atarnaobingnu tangmiga, tangthanmiga, mashi sārumli sersei, chiku hi. Yaronao hotli shiru leilei. Alungli tangmiserla dawa. Kha thanmi chikuit ang chinu rāthanmirumo. Maramnaona tharkhami sāleilei chiku. Achāwui aja khangahānli themda kuingahankhui sāhaine ko aja anang thukhui, akupsang thukhui leikhui vang do hi result li khanama sā, theiminaosei. Kala khanama result theikhami dung yuru, aja sākhaorakhui ot, them hi khanama auction sāsune, yaronu khanang sākha rāmiserlu chiku hili theikhamine. Athāwa ngahotmikhui tang, aja ngahotmida khalei tang, Phungwon tangna mangāshong shokta, shokthanmi khavai kapo sādalei. Chika maramnaonala asā mashinu khokkha sāra, hi ngali tangserga, laa sārumwui tangmiserluilu, lumlaola sākhaosei, lu phanit, machusokla sākhaosei, chiku hi maramnaona hāngkhangine. Tang kachinula, chā tangnu amkhu chili to, longhon sākatangmilu. Kha hili chāka, nala ruili atanglu, kateokha, thuipi kateo sākha, kheo kala sāzungkho, shimtolo te. Chā tangnu amkha apam chili to, longhon sākatangmilu apamli. Tangsungkha atam tharanli, dinai ru narnai anilu. Kateokha pan kheo pikhui mong to tangmilu, kha kahuikhui thili, shimthot lothot laa chi sāzungkho. Cho tangmilu, chā tangnu amkha apam chi to, longhon sākha apamli tangmilu. Hani mashili. Hani, hani. Hili rānarmilu, hi kateo rānarmilu, apamli. Hiwui rānarmilu. Pan kheo pikhui, chāka to, nsiknai rāmilu, kateokha pan kheo pikhui mong to, rāmeilu. Tangmeisei, tangmeisei. Tangsungra jiakha awung tangwui, gaharnao angkunu, kahaimilu, kha kahuikhui thili, ureinaonu spot chula sāsei. Kateokha rāmeilu. Tangsungra jiakha awung tangwui gaharnao angkunu, kahaimilu, kha kahuira jiakha urei rāsinu lakchu, shimthot lothot laa chi thuthomilu. Apheli aning thaomi mali tangmiserlu, ayarnaoli, atarnaoli, katong tangmiserlu, chiring horu leilei. Ayarli thuka aningmilu, alungli tangmiserlu. Mashi ringpinai laa hi sārumsei. Hello. Hello, hello. Live tālulei hi sāhaira, ayarli kamnao amna kha teine khuiram, khuiteinaiye, khuiteinaiye, mi chungnaiye, chi hāngkha, khuisāhaira nawa thiknu, Loru Phanit Yonkhano GBC na. Tu ayarli leilei tai leinao, ayao asang, ayao khararnao sāna akhai mali. Alungli tangli ni selo, masi lunglaola sānungsa jiwui hi hānga. Zamra jiakha Awunglangwui khararnao Angkanu kaimilu, chithili kahuira jiakha Varera Singto. Shimthot lothot laa chi haophok tomilu. Angkheo serse natning sākhala sākhui ja aphaina, angkheo ser kasāse. Thuimi serse. awon khawonna, O Vare mingli maso chikasa, O Vare mingli maso chikasa. Angpadina ningshilaire, atawa achun sunu khanghan program hi kuptankhui, katonga inu khaning hito, Khokharum lali 488 chi sānumse, kha khanzang cha hi West Themreichan inu kuptan ni china. Ngalei katum pamli yaokahai. Angshin rishalu. Samsalu laji, laji yoile. Leikashi tui chi thakda kharā nana hatkhuira. Nana yaokahai. Thangkachida ot kasā chi kashit kahai athang khamina che hatkhuiserda kazipkhuira. Shimli Shairanru shokta yaokahai. Shairanru shokta chi mathilākmara. Chotchāngranu kashimān maning. Vare somira. Thangkachida ot kasā chi kashit kahai athang khamina che hatkhuiserda kazipkhuira. Shimli Atam akhali Varivara makahat rāra. Atam akhali Varivara makahat rāra. Chithang hon sināwui lan ithumna kazipkhuira. Sināwui lan ithumna kazipkhuira. Thangkachida ot kasā chi kashit kahai athang khamina che hatkhuiserda kazipkhuira. Shimli. Seihā sāsa. Leikashiya Varivara, Teinem Khawui Luira Phanit kakathum thang kakashung hi Proho nana changmida, kathānabinglila, kala program li sharuk khuikhamibinglila, kala sheba sākhamibinglila, chotchāngda sākhami saikora hi naming tekmateimeiranu, langmeida rākhayangbing, rākhanganābing, ithum sāla, khangam khareila, tekhamateila, ishāmei vang sāchingranu. Amen. Katongana ningshinaira kho. Ado Khampana yuru, maramnao songwui tatmang nāmilu, da ungsākhui, ot samphang leili, chiwang tho.